30 федералон ӕмӕ республикон закъоны проекттӕй фылдӕр абон ӕрдзырдтой Парламенты Советы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Алексей Мачнев. Депутаттӕ лӕмбынӕг ӕркастысты административон, горӕтарӕзтад, хъалоны закъон, сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад ӕмӕ фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнынадмӕ цы ивдзинӕдтӕ бахӕссын хъӕуы, уыдонмӕ. Ӕмбырды фыццаг хайы закъоны проектыл ӕрдзырдта закъондӕттынад, закъонад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады комитеты разамонӕг Артабайты Тимур. Уый бахатыд Цӕгат Ирыстоны бынӕттон хиуынаффӕйады кандидатты ӕвзӕрстытӕ ӕргомдӕр скӕныны закъоны проектимӕ. Сӕрмагондӕй хъалонты тыххӕй закъоны проектыл ӕрдзурыны хъуыды бахаста Паддзахадон Думӕмӕ. Йӕ сусӕгдзинӕдтӕ йын раргом кодта Хицауады профилон комитеты разамонӕг Баликъоты Валерий. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй депутаттӕ се ргом аздӕхтой социалон фарстатӕм дӕр. Сӕрмагонд закъоны проекттӕ ныхасы бар райста Реуазты Ларисӕ. Сӕ иу у, адӕмӕн афтекты асламдӕр хостӕ кӕй ис, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг хабар кӕнын. Промышленность ӕмӕ транспорты комитеты разамонӕг Бурдзиуты Валерий бахаста хъӕппӕрис транспортмӕ сӕрмагонд ӕркаст фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй закъоны проект. Депутаттӕ ма ӕрдзырдтой спорты къабазы фарстатыл.